En yfir annað því að það hefur verið nóg að snúast hjá Þorláki Kristinssyni eða Tolla eins og við þekkjum hann. Fannar kom við á vinnustofu listamannsins og tók hann tali. En veist þessi hérna, þetta er æðislegt. Það ekki hver sem er sem getur teiknað þetta, Tolli. Hver sem er getur gert þetta. Hver er sagan bak þessa hérna? Jó, þetta er, þessi mynd er mér rosalega kær. Þetta er ein síðasta myndir sem ég á í myndaflokki sem heitir svona vitni Bubba, sögur að landi. Já, einmitt Tolli, þetta hérna, auðvitað káum er ekki á myndum, ég er ekki Bjarni. Ég hefði gaman að sýna þér hérna bók sem hefur að geyma dálítið þessa seríu. Ok. Það getur þú séð svona haft dálítið við mig, til að þess að tekka á hann. Endilega, já, ég býð bara. Það vantar að setja pínu, meira gult í hári, sko. Já, áreita bókina þarna. Já, áreita hana, flott. Klára tunguna, sko, það er að ulna dálítið mjöl, þannig að æla. Hann er sjóveikur. Djöfull er í gangi hérna. Hey, strákar, þetta er ekkert í lagi. Hann er grænt hár. Þetta er ekki í lagi. Nei. Þetta er andskotans.